Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rin ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng, ni pagayam tayo nga Maricel nga napuluan. Hold up! Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Manong name, tadak manen dito'y plaza. Iti day tangarabi ima, no? Adak manen dito'y nagpaspasanaang ada anak mati kabukbukudan nga balay, manong. Napintas nga balay. Kompleto talikamen. Yan, manipod. Idiinsin na ti may katlo nga boyfriend ko, manong. Magusto ak tumay dito'y plaza. Ada dagiti padak nga nakatugaw kadagiti Benz, ada dua, ada pair by pair, ada matkas kanyak ngagmaymaysa. Ada dagiti agpagna, ada dagiti aglako iti balot. Mani, popcorn! Balot! Pinoy balot! Mani, popcorn! Mani, popcorn! Nimawon kursunadak karigita nga mangmangin kong ilaklakod. Pasari lumabas-labas na tayan ko. Mani, popcorn! Balot! Pinoy! Balot! Balot, Pinoy! Awang pulos ti panangikasok karigita nga aglaklako mano. Kadak man nga nakatugaw iti dayta nga Benz, iti dayta nga kating nga antiplaza. Yung maganarubos di kiti luhak. Salsalud-sudak. Anyat awan kanyak. Tapno sumapul palaeng ti maysa nga lalaki ti sabali nga babae. Para kanyak kat perpekak. Napintasag. Napanglot sang aw ko. Imalot ti pamagik. Napaknangak. Napaknangak manong name iti manipod. Iti nagraduara ko niti kolehiyo ket nagtrabaho ako, nagbalin ako nga independent. Sa anak nga mas asan kadagiti parents ko. Aging ka manong name nga napanin iti Amerika da papa kini mama. Nagraman digiti kakabsat ko. Siya klaeng nga tinabati dito Pilipinas manong. Nakaaramid ak nakaiparakderak iti bugod ko nga balay, napintas nga balay, manong name. Ado nga alikamen. Kompleto. Yung mapay kasto, tigasat ko, tibiyag kinayat. Talumat laengan nga lalaki, tinang sugat, ti pusok. Ipaay kumat amin nakasapulan da. No kwarta ti masapul da. Mang tedak man ti kwarta, ado nga ti kwartak mano. Ni Alex, manong name iti muna nga boyfriend ko. Adak pala iti college. Idada kami niti 4th year college, manong name anniversary mi, idi isagot ko keng kuha na ti kinabirhen ko. Nag-dinner kami, tanasan nila barami nga rote, 1st year anniversary mi. 3rd year college kami, idi aklunak isuna. Kaya di 4th year kami, kat ag-anniversary kami, nag-dinner date kami. Iminom kami, manong. Nagtungpalan na. Ada kami iti hotel, manong name. Diyak kumakayat idi, manong name, nga madaka di pengarod maaramida. Kat ar-araku pa na ko ni Alex. Adakat bangarod maaramidak, manong name, kat nakainuma. Medyo nabartekat. Ngay di ko hanggat siyak maten, timanggab-gabbo kang kuwana.
Siya kamaten manong name iti mang lalailo ang mang rumruman sa kengkuan. Aging ka nga, nakariknaklayangan iti apges ken sakit. Idi irusod nan manong name iti panakailan nga truso na. Turturuso na. Daydi manong name iti panakausat ti ruangan ti langit ko. Agbabawi ak kumaidi, tanagsangitak kalbasan nga naitayok kami. Ngayon may babawi ka di pa'y nga ron. Kahit magsasarno ti panangibagan ni Alex nga saan nagtunga baybayan. Namaak manong name. Orela na mitlo nga rikos, dedi ka adami ti hotel, kadidi nga damo mi. Talo nga oras, iti talo nga rikos. Imbaglagad din manong name ito sa anak ka nagsiko. Basta anniversary kami manong name at da mapasamak kada kami. Mansari, nga yearly. Maminsan ti makabulan man. Aging ka nga nagturpos kami, nagtake kami ti board, nakaruar kam ngagpadpada, ti makadakas, nagtrabaho ak dito lugar mi, idinto ta isunak at napansadya Manila. Idi agpakada kanyak manong name, jak kumakayat, nga palubusan. Ngayong ore nga tadyak kayat na palubusan, no talagang idjet, kayat na nga pagtrabahuan. Awan pa'y inem nga bulan, ti kaawan na. Idi itawag na kanyak manong. Nga lipatek kanon, sadan sa bali nga babae nga patpatek na. Nagulang-ulang ak idi manong name, nagtabtabog ka. Habang naramid mo kanyak ti gastoy, Alex. Habang naramid mo kanyak ti gastoy, Alex. Apay, Alex. Nagbayag ak nga nakamuban manong. Kastoyak no masaktanak, nakarigrigat at ngagbuban. Inem nga bulan manong. Nga kaslasaan ko may concentrate tinagtrabaho. Dandarik idin ikaten. Idi ikarik, idi busmi manong nimi, nga concentrate kong tinagtrabaho. Duwa nga tawen, nga bakante ti puso. Idi dumteng ni Arnel iti biyag ko. Di may kadwa nga lalaki ti biyag ko manong naming nga ni Arnel na amok iti may isa nga konferensya. Siya giti ti bagon ti obsina mi nga mapan maumutenta iti nga conference. Nagwapo. Napagkat digiti pereng na manong. Nagwapo ngem ni Alex. Manong nami, si Mina ak idin kadagiti parents ko. Tanapan da idin sa Hawaii. Kaya family house mi manong name naari mat di burdak mi. Iso nga nang ipatdera kung ti bukod ko nga balay. Tapno awanin ti makibiyang kanyak ko na. Kinapod no na manong name. Naibaga ni Arnel nga muna no sa dinno iti pangpasyaran na kanya. Kamsat na kano manong name ti architect ganang design ti balay ko. Ken kasinsin natin ang kontratang engineer. May nakarot pinaspasyar ni Arnel. Pinaspasyar nakarot ni Arnel dito'y balay manon name. Ket gapo siguro tawan ti kadwa. Tani katulong ket awan ta may sakmet kayak met amin manong. Hamat nga nasken nga kanayok adalusan ti balay ko. Mamanumak bet nga agawid nga gluto. Mga anak latan iti restaurant, basta nga, agawid ak itrabii, wano malem. Tibigat ti panaglutok, iti breakfast ko. Manong name? Ito na minsan nga may, kahit medyo nakainom, tiloko, diya ko mapastrigan din nakainom. Gabuta nakainom, beer ko nga, stock ko, iti rep, minumakmat, tapos nagpadbada kang mga nakainom. Dahil tamateng manong name nga inaklon ko ti panagayat na may gadwa nga lalaki ti biyag ko manong name. Imbaga kang kuwana nga dan napalabas ko. Pass is pass ko na naman. No need to discuss. Tinapod nung nga ayat ket awan pateg tinaglabas ko na naman.
Ngayon din nga rabi, manong name kat imyan ni Arnel. Kat nagpapas kami tiragsak manong. Nalalaeng ni Arnel trumansangim ni Alex. Insingasin ko idi manong name ngaglib-in kami. Live-in? Oy, hore kat ada balay kon. Nakababay matking ka. Apay, sikat ti babae nga, sikat ti adaan ti balay, katsak ti lalaki. Kat man ano, di na kayat idi manong. Sarsarong karan na kanulatan o kasta nga mailiw. Ngam gaya manong name sa alang asisyak ti babae ti biyag na. Anda inin inem nga bulan ti relasyon mi kat masansad nga umaynak pasyaren. Umayak mangan ko na ano ko ay tawag na. Agpeso agluto ak. Mangan kam nga duwa. San tumanin mangan. May kadwa nga panangan naman. Hindi maduktala kami sumo manong name. Nakigtot ni Arnel. Hindi makita na. Malasin na. Lumiklik da kumama nung naming awanin tiliklikan da. Siyempre, inasig ka kida. Arnel? Ah, yes. Sinot ka duwam? Ah, my sweetheart. Hanya? My sweetheart? Sino na? Ah, ni Maricel, my ex. Tinungpak idin ni Arnel manong name dubliak kumapahingim tinanggil na dikiti ima. Hayop ka. May ex ko nam kanyak itaan. Sorry. Ngayam kastamad latong pal na. Di kat kahit nasawan ka kayat mo iso ng siyak. Natural. Gabot na siyak tinakauna kang kuwana. Sika, haamat na siyak tinakauna. Nakarkaro man idin manong name ti panagsagabak. Kinabudno na kat talagang anusursoy! Pagdilawan. Nasursurok idi iti nagparte. Nakastrag na. No kasta idi nga makasangpet akong dito'y balay manong name arak nga dagos. Di mapangkualain iti ref. At napende kiti kundaw nga saan na kamangmangan manong. At dati kiti kundaw manong name nga tsak mapupuutan na maparte kaklatan. Natalgay dakmat manong at nakarekap ti gate. Mabalindamat kiti tagkalad ka. No kayad da kasirkad. Nakarehas met manong name di kiti tawa. Ken tiridaw kang kanayon kumit nga ilala. Makaputak tulayangan manong name ti kabigatan na kastaon na tinag-inumak ti beer. Nakarugrukit. Agkakaiwara manong name di kiti may warwar. Nga may karigatak tumatlang manen timapan ito pisina. Adamat di kiti ko pisinaak, adamat di kiti gagayem ko iti pisina manong name. Adamat di kiti mga advice kanyak ngam kasla. Saan nga nipas ni kandi kita nga advice. Move on, kung nadalata. Awanan ti maramid mo, tadaga nga dinakang kayat. Move on. Hanggang makatulong kang kati arak. Adada nga, may dagal ka. Di kita madlata. Imbes ko man, napintas panangibagada ng saan. Ong tanda. Aging gama ng name nga dimteng di may katlo nga lalaki di biyag ko. Arnold. No, apakin din amin nga letter A amin di pagrugyan na. Malas ako na kung letter A. Di mangrugyan. Dagiti agbaling nga lalaki di biyag ko. Makataon tinapalabas, kalpasan data, na maamok ni Arnold Mano. Mangop opisina ka mga duwa. Nagkita kami, nagamamu kami ti may isang birthday party. Hi. Hello. Siyak na Arnold. Inyawat na ditakulap na manong name kat nagraip dagi ditakulap mi.
Isang man ni Maricel. Maricel Soriano. Ngayon napimpinas ka ngayon ni Maricel Soriano. You are so beautiful, Maricel. Pa-check na you are still single. Single lang man. Agsapsapulak ti kadubol ko. Mabaling nga di nga siya ti kadubol ko. Umakan to pa siya niya balayo. No, amum dya balay mi. Ibaga ma, tsak kumat kahit ka ibaga. Ngim imay manong. At nagsalsalsud nga taa. At nagdurdurbel manong naimit imay isang rabi. Hindi mapangkukitain. How's that? Maricel, I am Arnel. Mabalin? Mabiglaeng. Pinastrik ko. Flowers for you. At dapat chocolate na. Kung nakalaro, kakangaw ka lang. Sa anga-angaw ni Ayan. Abi ka nagsanay ka, Maricel. At ang nga lalaki ti biyak ko. Nga nang sukat ti puso. Uy, siya ti may katlo? Tanam na mahim ko mga sikat may katlo? Amom, ti agbilang. Saan nga patingga ti 1? No, ti kadagpanting nga ti 3. 1, 2, 3. Siyak siguro, ken sigurado nga siyak tinekari. I love you, Marcel. No, maling nga diya akong gayat, gayat. Padasin pa maminsan. Katsiyak daytan. Kaduan na kastay. Masaktan dati damo, masaktan dati may kadua. Ngayon ti may katlo, saanin? Pinarigat ko mo ta. Talo nga bulan mat manong na nga pinaspasyar na. Aging ka nga talagang ipatpatag ko kat kunak padasek mampay para iti may katlo. Barbaring no isuday tuyen kunak. Barbaring no ni Arnold. Manong nemi nag-live-in kami pa yan. When? Kurang nalayang ang tikasar, manong. Nag-live-in kami kat iyor oray ko lang masikugan na tapno adan rason tapno ikasar na. Yung sanak pag nagsikog manong. Nag-live-in kami. Kang kanayon kami ngagpapapas. Hindi pa nagkanaig mo eh. Sa lawa-awan mapasamak no kasta nga madama. Ngayon, kalpasan ti makatawen nga nagdenden na kami manong nemi. Pagamumlayangan, tanagawid ak dito balay, awan isuna. Mabalin siguro ang imunaat, nood-udi. Ngayon magtengamit layangin tinabi manong nemi, awan ba't isunan. Jack ba't nga rin makontak manong? Unattended cellphone na manong nemi. Arnold, where are you? Hindi tayo nga naramid mo kanyak. Nagpapada kayo. Naging gama nung naming at danadlaw ko. At dagayam imbati na nga surat. Iti rabaw, iti tokador, iti kwarto mi. Binasak deta nga surat. Maricel, ako nga inayat ka. Ipatpatig ka. Ngim idi dayta. Yamitak sa anin. Taadan sa bali nga talaga nga isu ti patpatig ko. Nga saan nga siya. Manong nimi agtagtagarger dagiti imak ken laslasag ko kabayatan nga basbasayek deta nga surat. Ti amok idi ket di pulos agbaliw ti riknak ken ka. Ngem gayam tadasap sa pulag ken ka nga awan nga adda iti sa bali. Ano gutek awanin ti sa pulag pay ken ka? Napintas ka, nabanglo ka, napintas ti pwesto, adot urnong mo, adda bukod mo nga balay ta kuman nga padpada. Iso na lain ta. Idi amok ni Melanie, iniinot nga naibawing tiriknak ken kuwana. Taking ka nakapagdesisyon na, nga panawan kan. Kat ni Melanie, iso ti asawain.
Iti dayta nga paset ti surat manunemi saan kon nga intuloy pa nga imbas binasa. Nudagat kinilgil kong pinigis-pigis iti babasit na kabimpino tinakpa ng pigis-pigis. Ayop ka, Arnold. Papada kayo amin. Nagpapala kayo amin ng lalaki. Nagpapala kayo amin ng lalaki. Manipod mo't idin manunemi no sa anak ngagbartek. Rumwarak iti rabihi ket mapanak iti daytoy nga plaza. Agtutugaw iti daytoy nga bench. Manon nga rabihi nga ulit-ulitek ti kastoy nga raramidek. Manon nemi ti bag ko nga da kwartana, ti cellphone ko nga da ti uneg, isulayang ti kargat. Numakadano nakton ditoy manon nemi iduksukton ti bag ko iti abay ko. Kadrugyak tumanin ti agsangit, ti agsalsaludsod. Apay agastoy ti gasat ko, kinayat. Apay agastoy ti gasat ko. Anya ti basol ko, Diyos ko. Apay nga sa anak ang makasarak, iti lalaki nga para kanyak. Anyat awan kanyak nga sapsapulen ti sabali nga babae. Sapsapulen day ti sabali nga babae. Ni Alex, pinanawan nak aging nga nakasarak sa dya iti sabali. Ni Arnel, nga kinay kayat na, dadya naluktalak nga kinakuyog na. Sweetheart ko, kat pinagbalinak nga ex. Idinto ni Arnold manunemi, idi kanu makit amuna ni Melanie na ininot kanu nga naibawing tirik nanak kanyak ket naibawing kini Melanie. Warin ti sir pipay ti biyag kaniya. Ket iti na minsan manunemi nga ipapan ko manen iti plaza di magasak manunemi. Iti pagkatangan. Di magasak iti sulukat pa lang farm supply. Imbagak ti katangik. Kinitanak manong name di sales lady. Abi kita anak. Ma'am, pangusaram ti sabidong. Ay, pagpasuyot ko kariya mulak nga nateng iti likod ti balaymi. Sure kayo, ma'am. Kananyo ko matinamnamayong pangusarak nga rin ti sabidong. No saan ko ang pagpasuyot, insecticide. No saan ko nga pang paksyat kadagit ti peste nga magdadadail kadagit ti mulak. Eh, nakit mo sawan. Makaungatak pa yun. Agsigurado kam lang, ma'am. Kanako magbibiyang mo kas pagarikan ta pagpakamatay ko. Basta gatanging bayadak. Alam, ma'am. Alan, bayadak. Muto yan. Sige, ma'am. Bayadam gaya. Inbag kon manong name kalpasan. Nagdardarasa kon nga. Napanitikot siya. Napanak manin di plaza manong name ket titugaw nga pagtugtugawak sa jaya. Iri damo manong name adda pala di kini mangmangik ko nga. Balut, Pinoy, balut, Pinoy. Mani popcorn, mani popcorn, mani popcorn. Tada pala di kita glabas-labas. Nga nakabaybayag siguro manong name nakatugawak ng sangsangit. Kaslasahan nga maibus di kitiluak manong. Anong tong hata nga masapulak ti lalaki nga. Idi madlaw ko manong name. Dagayong lalaki nagtugaw. Iti nagtugawak nga bench. Adag iti amyanan nga suli. Idi kita suna. Kinita na kumisisam. Imbawin ko man sa balik pa nagkita.
pinunasak dagiti luwak manong. Miss, ang kakumagsangin na kasta. Anya tirumbing kasangit mo. Ang ako magbibiyang mo. Kinunak mo't manong. Kang kanayon ka, madandanon dito'y. Kang kanayon ka nga, maumobserbaran. Nawan ng sangsangit ka. Abay na dagsang katilaw na yun sa kabayam. Nakapimpintas ka. Sexy. Nagpintas ti arwatam. Kon relo. Kon haritos. Kon singsing. Kon kwentas. Branded pa iti bag mo. Nagpintas pa iti sapatos mo. At daamin kang ka. Apenas kang nagsangit ka. Di mula mo. Tinagdaldalanan. Abay di mo istoryahan ka niya. Baka makatulong kang ka. Nalakumat may tulong mo. Mamagba ka. At idukunan yung istoryahan kang ka. Di pa kababaan na. Talong ang lalaki, di kiti nang sukat iti puso. Ipaay kumat amin nga masapul ko. Unay paay kumat amin nga masapul da kanyak. No anyaman tikindawan da kanyak, ited ko, ited. Imno amay kasto itinaramin da kanyak. Iti nga panaganug-ug kumanong nami imasidag ti lalaki. Bali nagbaitan min manong nami ti bag ko na hindi sok iti abay ko. Maipipit pa yan ti bag man. Imadayot imo na nga kaya na ko. Kalpasan lang tinim nga bulan. Timbawag. Lipatan na kong tadan sa baling ang babae ti biyag ko kunan. Di may kadua. Nakita kita. Pinasidgat. Sino takaduang kunak? Sweetheart ko kunan. Siyak nga rutin kunak mo. Iti salunsudan mo ti babae no. Asinuak. Ex ko kunan naman. Nagsakit. Hindi may katlo. Naglibiin kami pa yan ha. Dabukod ko nga balay. Dabukod ko nga balay. Naglibiin kami. Dalawa mong nakakita ti surat na nga mga ibagbaga. Ngayon mamamuna ka nun ni Melanie kat nasurusuro na maten nga ibawing na tirik na nakanyak kenkuha na. Ngayon so kanon ti kasar ng imbes ka siya. Nagsakit. Ayat kong timatay. Kinunak manong naming kat kinaot iloktak ti bag ko. Inalak ti sabidong manong naming kat loktakon ng inagaw na. No! Anak ko, ibatam. Mga gawan kanyak nito eh. Ayat kong timatay. Di na pagipiyagan kayat kong timatay. Ngem di na inibatan manong nami inawid nakit di. Kat napasadagak iti barukong na. Kayat kong timatay. Nadlaw kong inapaprusan na tibukot ko man. Inapaprusan na pa itibukot ko. Gusto nan. Nakasasadag dagi di bibig na itilapahayag ko manong nami. Kat marikrik nak ti bara ti sangaw na. Gusto nan. Dagit-agit din ti klase na nga lalaki ti pagpakamatayam. Nandiyan ko mati klase da nga lalaki. Useless. Teraramidam. Managsagsagabam. Api ka rumbi nga sangitam. Nagitikas ka nakwada. Anat saribin na nga sangitam ida. Mapasublim nga tanga. Ti panagayat na ka. Haan.
Saan nga rumbeng nga sangitan ti kasta ti klase na nga lalaki? Ti sangitam, ket no adda matay nga ipatpatig mo, nga mangipatpatig ken ka. Ngem no, inchina na kata, nakasapol ti sabali, hanga rumbeng nga sangitan ti kas kadakwada. Rumbeng, ngagmove-an ka. Ibagam kadakwada nga saan dalang isut lalaki dito lubong. Awan ti sapulom ti bagim, pintas ka, at pa yung bukod mong balay, ken nabintas ti trabaho. Sa kakit agpakamatay, gapulayan kadakwada. Adadangin di nga katawaan da ka. Ape nga di mo ipaniknek, nga ori awan da kinagbiag ka, ori awan da kinagragsak ka. Apa iso da ka dilang ti makedid kang katiragsak? Inikkan da ka man tiragsak, nga manat inaramid da. Pinagsagaba da ka. Saan nga ba nga pagsagaba da? Hanga may sa dududo at taltalo ti lalaki. Ado dita. Kailalaim ko matibiyag mo. Ipateg mo tibiyag mo. Saan mong ipateg ida? Tasaan da ka matan nga ipatpateg. No di man da ka ipatpateg, sikat di mag-ipatpateg itibiyag mo. Ilalaim. Napateg kang katibiyag mo, tibagim. Isot kapatgan kang katibagim. Isong ipateg mo sa mga dadailan. Saan ka uminom ti sabidong? Mutuin na sabidong. Inted kun mano. Sige, plastar ka. Siya akong timang lukat. Ha? Luktan para kanya? Siya tuminom. Ha? Ala, ala. Among agawin. Iparitan na ka uminom sa bidong. Pagkatapos iba ka magsikat uminom, di paritan ka man. Hana. Api paritan na. Katkas ko nam, ipatig mo ti bagim. Ipatig mo ti biyag mo. Ti biyag nga inted nga apo Diyos kang ka. Di ba kasat kahit mo sawen? Kahit konti ba't saan? Sige. Saan ka nga ng pakamatay, ha? Anen. Tapno sanak ba't pakamatay? Sige. Okay. Ibilang na ka ipanda di basura. Ha? Mabidlang. Tayo pang kunti basura. Timak din manong name kahit nakikita ti pa ng ibasura na sa nga butelya na tayo dan. Hindi ko angkit nag-ring sa ti cellphone na. Samad nga masasadag. Hamad nga masasadag, adalat ta sa dyan, kasasarita na ti cellphone, ada kasasarita cellphone na. Nangik kumano. Awan danag. Siyak na makam mo. Uwain. Sige. No kahit mo, hindi sadya. Sadya ito. Oo. Sige na pa. Ay. Uwain ko nakmet. Uwain. Itawag kundukin ka, no da kamin sadya. Sige. Sino nga kasasarita na? Itawag kundukin ka, no da kamin sadya. Sino nga ta? Imasidegan. Ana okay kan? Okay ako. Kanag-amanak ha? Abay awan ti sabali nga nangat-advise kang ka? Adda ang sawari mat-advise da. Sika, tinaka-advise ka niya, nakalolawakan ni panunot ko. Huwag ngagpaiso, pag ananok pa ida, abay sagitak ida. Apay nga dadailag ti biyag ko, ti bagik. Nagpintasak. Igamin? Kawan. Saka kinagpakamatay. Siya tupay nga pangit, siya pagpakamatay, siya kanto hindi nga napintasan. Ang kawit na pangit Kadi. Nagwapo ka. Sikapay natin babae nga nangabaga kanya kang gwapo Nga po taarik na sikat ng isalakan kanya.
papanang nga rin. Ita tanalalawagan ti panunot mo. Nag-awid ako na. No kaya't mo. Itulod na. Awang kantok sa di balay. Adalugan ko. Amam tag-drive? Andiyan ka mo. Sige. Oh my God. Tanapya lang nga. Makasupapa ka ken ka. Ilutuan ka. Baka kayat mo timangan. Diyak pa yung harap na nga ni mabisinak. Awang pa yung amin tina... Ana? Awang pa yung amin ti ano ya? Awang pa yung amin tina kwarta. Amigo na ko. Sika ko mga ortiran tami ang... Ano sarsarita? Sige. Ala ko di bag ko. Surutan na. Agapitan. Agbayan ka na. Girlfriend ka, di ba? Hala! Hindi ito. Mas daawak itiriknak manong nemi takaslak madlao. Kaslaklak agdadamukin ayat. Inakbay nak. Inrakos kumet manong nemi titakyag ko'y di bagina. Diyos ko. Di kamin ka alistok nga gayat. Nagayata kinita ito nga jak pa'y amot nagan na. Jak pa'y nasaludsod tinagan na. Baka letter A manin ti pangrugyan tinagan na. Tinakanugag nga mitikot se manong nemi sakba nga pinapagnak. Nakaandarin Naka-on ti aircon. Hindi ka na jak pa'y amot nagan mo. O, hamoy bagbagan no letter A pangrugyan na. Kapay. Letter A amin ti pangrugyan na kita ng loko kanya ka lalaki. Alex, Arnel, Arnold. Sika, nagan mo. Baka, anat nagan pa nga letter A? Amboy. Greg, tinagan ko. Wow, thank you ta sa ang letter A. Ngayon makasigurado kung Greg. Ada ID, awan ID ti hold upper. Ana? Hold upper ka? Talagang nga naungaw ka, Greg. Sige, Dan. Hindi mga danon kami dito'y balay, manong nemi, jak malagip, nuno, inlak ko tiri daw, uno ti gate, kas lang amin, excited ak manong nemi, tayo di ta mailok atakon ti gate, insarek kun manong nemi ti kotse. Kasi gumana takbutin namang pastrek keng kuha na manong nemi. Kat sangkon nga kinita no nakasaran ti gate, no ana. Idiloktak ti remainder manong nemi. Iti kinagagar ko nga, mapastrek ko ni Suna. Indrekip ko kasang kong inlak siguro. Hangko nga ta inlak. Yung mga nga taman ti sumrek ko naklatan na. No malagip ko, no nakalak man, no saan. Hindi makastrek kami manong naming hindi suklatan di bag ko iti lamisaan iti kusina dining room. Pila to ma? Pila to home? Ata mabiglang ha? Ta agluto ak. Mabiglang dito Ha? Pila to home? Manong nami nagtugaw mat isuna nga tibag ko ket adda di sangwanan na. Numan ang talyaw kakaslakit kita na tibag ko. Nulukotan na makita na iti kwarta. Kung kanak tinakam ko. Nakanalistok mat manong nami magsagana ti mabalimi akanen. Te paborito ng atamet kung kanak tinakam ko. Aging ka manong nami nang ko nga nag-ring ti cellphone na. Tinalyaw ko, kinaot na yung tibulsan sa medyo imadayo. Sino't kasasayita ng ata? Yung sangkulatan ng talak manong na imi. Kabota, makumikumak naglut-luto. Da kami dito'y, tinalyaw ko. Ano dyan ang ko? Adda kami dito'y. Sino kasasayita na?
Hold upper sa mga peso ito. Sakit kadwa na. Ang taman, hanamat alangan hold upper. Alangan ba't hold upper nag inayapak pa yun ito'y balay. Kinun ko tinakam ko manong name. Ididandan niya akong makaluto. Nakiktutak, idadanak kraan. Iti salas. Greg, sindayay? Baka pusa. Hmm? Awang pusa. Baka bao. Kan karumanin awang bao. Sino nga radayay? Ket ka po manong name ita awang pulos iti panagatap ko ngumati. Agita sa harakon. Wala naman bitlang ha. Ginakbasit ag sugat ka naglingling etak. Hindi sumra ka kuman iti ilokat ko kuman ti kwartok manong name nakigtutak idi ata. Adag ko na. Hold up! Ha? Uy! Oy, sanggang kikis. Miss, sanggang kikis. Paltog dati nakatutok iti bukot mo. Sino ka? Greg! Greg, tulungan na! Kasano ko mga tulungan na ka, kat kaduwak na ita. Hold upan na ka. Di ba kas daawak namin ka dito kaduwak kita. Impablubos ko. Kukuan na ita. Tayo kukuak na ita na diyabangin kurak. Yung sana ka nagbalay kita, pimano mo. Ilang kita akti sa balik ang hold upan. Awan lata. Iti subliak iti ayan nyo. Awang kayo matay. Hold up. Greg! Greg! Greg ka na. Tulungan ka na. Densyo. Sa amon nga tutukan ba? Adakan niya ako natibag. Adad 20 kwarta na. Kwarta ba lang na ita? Ang dami na ito kwartag. Hanggang nagnakiwas nito yan. Nakarakap na amin. Ano mas pagkarigan ta, pati alahas mo kat alaim ni. Pare, Densyo, alamon ti bag. Tasya akong ti mga alaka na kita alahas na. Si kakit magigam ka na tabag. Tasyak ti mga alat alawa. Abi nga tiga, tupalin. Kumarit ka sa pare. Tupalin nak sa tiba, bus mo. No? Siyak ti nang susurokin ka pare. Abi ko matungpalan ka. Alaya mo dati nga bag, kat umunakan. Siya ako ti makamuking kuhan. Nagpintas sa salitaan ta, nga malakayat mo. Sige, nusok ko na, mutin, muna kalatan. Siya ako ti mangikat ka iti alas dati nga babae. Urayin ka dito ruwar, pare ha. Urayin ka dito ruwar. Dito ti kwarta, nga nagyandibag mo. Inikat mo. Wine. Ito cellphone ko. Ito pa. Di kito malad na patig, di ba? Di ba tulong kami suna? Adamong nga pagkontakam ti polis. Patiliw mo suna. Ayaw mam tituloy kiti polis. Tatiliwan na. Tiliwan na rin kita. Tuluwan na ni Densyo. Kalpasan na kiti sukok tumatibagi. Greg, kahit mo sawan. Da kami ti wanted ito nga area. Adon na kita na hold up me. Kahit mo sawan. Maibalod ka. Kahit ko nga rin ti sumuko. Kahit ko matentek balbaliw. Greg, kung nakala mapuko ka. Tapay. Di mo pa yung tinagang ko. Di mo pa naibagat naga mo. Maricel ko nang itaya. Ampay. Siya ni Maricel. Tumawag kang nga ni polis. Ibagang, ditoy, nga daduang nga hold upper nga nang sirek kanya ko nang. Sige, awagan mo. Tinungpal ko nga rod manong name ket kalpasan data. Maricel.
No, may balutak. No mano katawan ti sentensya. Maore na ka di. Ah, kahit mo sawan, agayat ka kanya. Hinold up ka kumaitayan. No saan ka ngayatin. Kadamok nga ipatpatignak man. Gabata mariknak deta. Etay, nalolawaganan ti panunod mo. Saan ka pa yung nagbuteng nga nangayap kanya dito balay mo? Naserbi ng arod mo ni Alex, ni Arnel, ni Arnold. Nabuko ko amin ni Dak. Pagkatapos mabuko ko met. Malaksid no. Ibagam ka na kiti pulis. Nasaan na may ramraman. Ngamuntad ka ako na. Malaksid. No ilaban mo to iti korte. Nga, siyak tinang isalakan kontra keng ka. Unok kontra, kareji ka duwak ka ni Densyo. Harapin dagtihamin. Saan ka lang mabalot, Greg? Harapin dagtihamin. Tapno saan ka mapukaw nga si ka maikapat nga lalaki ni biyag ko. Dimteng nga rod dagiti pulis manong nami ket idi makangeg ni Densyo ti awang sirena dagiti pulis tinawagan na. Pare, anyang pala tornado na, Greg. Umaykan kito bayan dagiti pulis. Pare. Hello pare. Sumukotan. Ah, ano takunan? Sumukotan. Siyak tinangayap ka dagiti pulis. Anya, agmauyo ka kanin. No itarayam dagiti pulis, bahala ka. Ngam siyak sumuko ak. Intarayan na idama nung nami kat siyempre pinaltugan daw inarningan. Adamat paltog ni Densyo manong nami kat limaban aking ka nga nakangagak. Oh! Diyos ko, natayo ni Densyo. Idirimuar kami manong nami. Kenny Greg. Hello. Na tayong nagpeso. Manong nami kasta ulit ipanagtarayan ni Greg na panit ng kuwana. Kinita na. Pinatay yung matintikan doon, sir. Nangagkukin mo na ni Greg. No sika, no kasta, sika tayo mesa? Siyak tinagtimak manong nami. Saan, sir? Ni Greg, tinangisalakan kanya. Kaya malasim mi detoy. Hold upper detoy. Ngayon salakan na kontra ti kadwana. Sir, alayan nyo ni Greg. Ngayon, agtistidok akto. Tapno di kasta kita. Sangat idugtip yan, piyansana. Sangat idugtip para kakumpiktar na. Kinunak manong nemi. Imbalod na nga rod manong nemi ni Greg at sinarsarong ka. Hindi kasarita nagti polis man. Nakaigam ti kaso. Miss Maricel Sadoniano. Sadiniano. Sir, Maricel. Awang mati maorami nga reklamo o nagdarong guma. Takinuntak mi ka nagiti na nabiktimahan da, tinapalpalabas. Kahit awang mati makasango nga agapidabit. So nga, no awan nagreklamo, awan ti kaso. Kaya yung asawan, sir? Hanggang kakaso ni Greg? Aman kumamit kontra kata kami. Greg against the Philippines. Kaya makita mi ti pasnek mo o may magbisita kang kuan. Nakasaritak matan ni Greg na kahit nang nagbalbali o. Piyansa amon.
Di ka nagsabulak pala ti abogado, sir. Hanang nasagan pa ti abogado. Saan ka di nga nasagan ti abogado para ti pinagpipiyansa? Numanot adadtakin ka. Itad mo, for the boys. Ngayon sa mga pagbagat sa bali. Sir, awan tag reklamo, awan ti kaso. Ulitek, for the boys. No, at nakasaganan ta. Adula tugot ko sa ng kwarta. Hindi bag ko. Hello, sir. Mabali mo na natin. Gurado, mabalin ta. Parawara ko ni Craig. Ngayon, kwartama, diya kayat nga adan tumanag dinamag mahuluhold up dito yung lugar tayo. Ikarik ka, sir. Ikarik ka. Babain kanyak. Agbalbaliwan ni Craig. Kasta unay tiragsak ko manong nemi idi makarwar ni Craig. Kahit kasta unay ti panangarakop ko keng kuala. Pinansyahan na? Piyansa? Bail? Bail. Naawanin ti kaso. Mekan, agawitan sa jabaleta. Kanay dimit lang rabi karabyan day di manong nemi nagkasilad kamin kani Craig. Kaditi may kapat nga lalaki di biyag kumanong nga nangiparik na ka nagiti irut ti arakop ken para ti agek. Sabsabali ni Greg manong namuna ta ulit-ulitan na ti I love you Maricel kabayatan nga lalailuan na. Banag na saan kastat aramiden idi manong nemi di kiti talo nga lalaki di biyag ko. No labsak dagso na minsan dalang imbaga ti I love you kanya. Ngem ni Greg manong nemi tunggal agek adda I love you na. Tunggal agek arakop adda I love you. I love you more, Greg. Sika talagang tinekari. Hinold up mo dati puso. Hinold up mo dati puso ko na. May isang hold upper manong nemi tinakainlabak manen nga iso itinsagot ni Apo Diyos nga lalaki para itibiyag ko. Kada di maglagon daway manong nemi impakaasi ni Greg nga mapamiklimen dedya kayim ng hold upper itiya punerarya. Huwag mo nakmata. Tawang gayam kabagyan na. Ket inmansayag mi tipada ng hold upper manong nemi itito'y balay. Inikkan mi manong nemi ti respeto ti panakaitabon na. Taore no hold upper isuna marespeto met. Mabigbig met. Marespeto met para iti maudi agon daway. Katsika, di kiti parents mo. Adata tayo. Ubing kami palang iti. Nasingit kami kayem kinitensyo. Pinadas mo mat nakigasang-gasat nga nagtrabaho. Aging ka nasusurmi tag-hold up. Pag may panan yung hard hold up yun. Sugal mi. Sumud lagayam. Numada ma-hold up yun. Sugal yun. Maabak kayo. Hold up kayo tumanin. Yung baglaki din ta. Na-hold up ko tapos. Hinold up ko matapusom. Nag-hinold up ta. Nagawid manong nemi dagiti kakabsat ken dagiti naganak kaniyak idek kalay sa kami kini Greg. Ide saludsudan da no itoy nga lubong tinakasar sa pulak ken kuana bagaklatan a nga natayen dagiti naganak ken kakabsat na. Iso nga dakamlatan tinang pataod iti nangabay ken kuana iti maangay ti seremonya ti kalay sa mi manong. Nga namamit lang di kiti parents ko manong naming nga tinagbali nga manugang dang asawak ket dati nga hold upper. Nga na hinold up na ti puso. Napimpinas pagayam di hold upper manong tamunat agayat tinabudno. Ngam di kiti saan nga hold upper ko na. Naragsak kami agraman di kiti talungan na kami. Hintultuloy ko tinagtrabaho manong nami.
pasaremat inka magbakasyon nga padpada kinigkreg iti Amerika no kasta nga alahin da kami di ginaganak kanyak nga tourist sa diyan. Wan manong, pinagbasag ni Greg, wan alistulain ko na, uray ka di nung pekos vocational course, tinala naman, kat inikakisuna ti trabaho na at ay man-manage na nga talyer, motor shop, manong nito. Ito mekaniko, ti inadang ni holdupper nga dati naasawak manong nemi nagbaling nga nalaing nga mekaniko nga daan iti motor mechanic shop. Dito karot ti pagkasalita manong nemi kaslas di nga papating ang isot ti pudno na daanak ti talo nga lalaki manong nemi nga nanubyo ko namlan sa sinod at mag-sud iti usto. Yam sang gayam ta awan tinaikari ka na kwada. Tanigreg tinaikari para kanya. Katsyak mo tinaikari para kang kuwana. Sabi ko man, nakaidbatiak iti andal, liliw kin pagserbingan ti biyag, tungar tagyaman nga pagayam mo, Marisan. Thank you, Marcel. Ting ka pa nagsurat, kanin ka pa ipanangibura iti pagkasalitaam.